Moni nkhani yadzetsa mpungwepungwe ili mkamwakamwa ku USA. Banja la anthu awiri awa anali ndi ana awo atatu, mkaziyo Jennifer Gledhill, amunawo ndi Matthew Johnson. Anthu ochita bwino kwambiri, nyumba yawo amakhala ya $1 million, nyumba yabwino, banja labwino, ana awo atatuwo aliyense amaona ngati zonse zabwinobwino. Ndi zinapezeka kuti pa 28 September Jennifer adapita ku polisi kukanena kuti amuna ake asowa. Kunena Matthew, apolisi wasowa bwanji? Iye akuti sindizoti wapita kuti sindikumpeza, ndamuyang'anayang'ana kulikonse kulibe. Ndi apolisi anayamba kumpanga sechi Matthew uja, koma samampeza, foni yake chilichonse kunalibe, galimoto yake kunalibe. Ndi anatsegula kesi ya missing person, koma samadziwa kuti munthu ali kuti. Kenako zinazadabwisa apolisi kunabwera munthu ku polisi kuja kuzanena kuti inu kunabwera kuzanenedwa kunena kuti Matthew anasowa. Ndizaboza sana sowe, Matthew anaphedwa. Apolisi ali iweyo ndiwe ndani? Ali ineyo kudzifotokoza kuti ine ndine chibwezi cha mkazi wake Jennifer. Ndati kudziwa bwanji kuti anaphedwa? Ndi ananena kuti anandiuza Jenniferyo. In fact ine ndi Jennifer tinaiva chibwezi cha nseri, mamuna akeyo samadziwa. Ndi mamuna ake anapeza kuti anadziwa pa 21 September mwezi watha omweyo. Atadziwa anapita kutani kukamukalipira, anakangana kwambiri ndi mkazi wakeyo kunena kuti iwe tsono ngamapange chibwezi. Ndi analongolozana kwambiri. Kenako usiku wake Matthew anapita kukagona. Ali mtulo Jennifer anatenga mfuti nkumuombera mutu kumupha. Atamupha Jennifer anapeza kuti anayimbira foni makolo ake kuwauza kuti ndamupha Matthew. Makolo ake aja nkunyamuka kupita kukamuthandiza kutani kutenga thupi la Matthew kuliyika mgalimoto. Anakalibisa muchi container chena chake kwa masiku. Kenako analitenga Jennifer anakalikwirira kaya kuti kaya. Ndi anapezeka kuti atapanga choncho, makolo ake aja anabwera ku nyumba kwa Jennifer kuja kuzamuthandiza kutani kukonza. Ndi kunali kukolopa nyumba akuitsuka pena paliponse. Pa bedi pomwe anagona Matthew pamene anamuombererapo anachosa matress nkugulapo matress ena, nakasi matress ena wanaloti patayikira magazi paonongeka. Ndi makolo ake wanakhala more than 5 hours tsiku limene akutsuka nyumba mpaka madeba kudapo kuti kunyumba kukukonzedwa chani. Ndi apolisi atamva zimenezo, chifukwa choti pa nthawiyo atapezeka kuti kwatchuka zonena kuti waphedwa, anagwira Jennifer yekha, samadziwa kuti makolo ake zikuwakhudza. Kenako pamene noleta undi pazipezeka kuti makolo zikuwakhudza, ana akayika kaya kuchani kaya kuzakeya basi kuti angosamalidwa ndi boma. Pamene onse awamanga, Jennifer wamangidwa, amayi ake azaka 67 amangidwa, abambo ake azaka 71 amangidwa, chifukwa choti akuthandiza mwana wawo akuti kubisa thupi. Kufikira lero Jennifer sananenebe kunena kuti Matthew anakamukwirira kuti, koma anavomera, atampanikiza. Akuti atapanga zonse ndikukamukwirira, ananyamuka kupita kwa chibwezi chicha, chifukwa kuti kwa iyeyo anachikonda kwambiri chibwezi icho, ndipo samafuna kuti wina aliyense amusokoneze pa chibwezi chakecho. Ndi zinamunyasa kwambiri pamene Matthew anampanga confront kuti iwe chifukwa chani kupanga chibwezi. Ndi anaona kuti kuli bwino Matthew afe, iyeyo akhale ndi chibwezi chakecho. Ndi atapanga choncho anapita kuti akamuuze chibwezi chicha amakachimasukira kuchiuza chilungamo kuti inetu ndimakukonda mpaka ndafika popha ndani, popha amuna anga kuti ndikhale ndi iweyo. Ndi achibwezi acha atanangokhala kumandani kumamvesera kuti zafika pamenepo, iye nkunena kuti ndamupha. Ndi anampeza kuti ndiwokalidwa thupi lonseli, kumfunsa kuti watani wavuoneka ngati wavulala. Ndi ananena kuti ndakalika chifukwa choti kumene ndimapita kusuntha thupi lakelo kukalikwirira plus kukonza nyumba ndi ndavulala. Chibwezi cha chinangoti okay chabwino. Apolisi anayang'ana kuchipindako, anapeza pansi pa bedi panali ngati ragi yonena kuti pansipo panali magazi. Sanayione ani ake opokili napo anayiwala pamene popo. Komanso khoma analitsutsa, analikwecha kwambiri khoma, koma magazi satani, magazi amatsalira basi. Anapezeka kuti patsaliranso magazi. Anamanga Jenniferyo. Chibwezi icho chitangomva chinadekha tsiku limene sichinayankhule kalikonse, sinapanga ngati kuti sichinatutumuke. Anangodikira kuti mayiwa akangochoka, anangoti Jennifer wachoka. Chibwezi icho kuthamanga kupita kukanena ku polisi kuti akuti apha munthu uku. Anali chibwezi changa koma wamupha mamuna wake akuti ifa choti afuna kukhala ndine. Ndi zinanjirisa mantha kuti munthu mpaka nakwaphe munthu.
ndanakanenera ndi apo mamunayo chibwezicho chimapanga zoyipa kwenda ndi munthu okwatira komano anapanga zolongosoka inde kukanena chilungamo ku polisi ndi amayi ndi abambo amangidwa ifa chothandiza mwana wawo zinthu zachabechabe. Atayesera kukana makolo ake a Jennifer kuti iwo sanapange nawo, anapezeka kuti anapatsidwa umboni onena kuti iwo ndi amene amakagula zinthu ngati mmene kuna atayidwa matresi amene ananyowa ndi magaziwo, abambo ake a Jennifer ndi amene anagula matresi anyowani. After kumupha Matthew, munthu amene anayimbiridwa foni kuchoka pa foni ya Jennifer anali bambo ake okha. So palibe wina aliyense amene anayankhulana naye, ndipo abambo ake ananyamuka kuthamanga kupita konko limodzi ndi mayi ake kuti akamuthandiza kukonza. Avuzuzisa ana zinthu zake nkhani zake zosakhala bwino, koma ndi nkhani yomvetsa chisoni, koma ndi nkhani yomwe ili mkamwa panopo ku USA. Zikomo kwambiri.